signorino Doroteo. A kiom de congresso vi ce estis? Do nazia o internazia? Ambau. mi scribis cifero in iam sed mi forgesas. Ciu cent? Pli ol cent? Oh, ne tiom. Ne ciu jare, ne cio lo sceo. Ci estas ciun jaro internazia. Kutime mi excursos, Esis unu tago en ĉiu internacia kongreso, kiam ne okazas io ajn ĉe la kongresejo, do oni devas ekskursi dormi. Estas multaj belaj ekskursoj. Mia lasta estis en Israelo, kaj mi elektis la ekskurso de la kavernoj, supozante ke kavernoj estas malvarmete. Tamen inter ĉiu kaverno estis kio ĉi tie estis kaj ni devis marŝi en la suno kaj ni devas grimpi montetojn. Estis iom. Ĉu estis vespertoj en tiu kaverno? Tamen mi vidis vespertojn en kelkaj kavernoj. Dankon pro la intervjuo. Dankon.